Narua nindi ndene ya ntura ya Kithino nithirite ithiethettie na kwithikira na kieba gikinene kiri mathiko ya mwana mwari uria umbire kwithira nindi ekondera kua ni mwera jwa kathita. Bakiaria mathikone ya nindi kinya mubunge wa kurundene ya kaunti iu ya Tharaka Nithi Susan Ngugi Mwindu ni bendekithitie onja wikirwa rui kenda kwebukana na makarika ya nindi arethirite akioneka mwankira nindi ana mwanja ibethirite bagiita kana bagikondera kua na rui. Paul wa Kabithi na ndeto ii. Ni, indi gugikia ruu, mwathani wa kiao na bwinya abugirie methori, bumbe kuumiria, na kenda kinya ginwa Penina one inya kumenyera tu tungi Ngai amutigira. Ii kithikiro kinene nturani ya Kithino wadini ya Chiakariga muthenya gwe nthi. Kiri mambura makuringirira muthia mututigi Penina Kagwira nturani ino. Ura nkuruki ombira kuria mamuroni uyu wa Kithino bena mwari gungi kiumia kithiru. Tikwenda gwa twana utu nontu i mauntu jaria bakugita atia? I mauntu jaria bakuthoma na jaria bakurutanwa. Ringiria kaana aka geetu gatumbe gukunuka meetho a Kristo beetu. Tumenye kwina gintu kiriaga na kiri ugwati, igia gutethia na igia kuura. I mambura maria magwitigitwe ntongoria kathumba cia gisiasa, aria o murugamiri wa ekuru kaunti-ini ya Tharaka Nithi, Madam Susan Ngugi wa Mwindu, ura akiaria ombite kutheria makarika amwe mombire gutabarikia bwa muro mono nteere ino cia Tharaka. Tumama tutimaria mono, na gankera kia aciari ba Penina kurira ti makosa. Rirani, indi gugikia ruu, mwathani wa kiao na bwinya abugirie methori, bumbe kuumiria, na kenda kinya ginwa Penina one inya kumenyera tu tungi Ngai amutigira. Nabo tukarutha, Tharaka Nithi ina magerio maingi mono. Thaino ndarikia mathiko amu ndiite kwira baba ngira bo pole, twana turorie tuthatu muroni. O rimwe bagina betaga ruu yagu tutuku na kuura. Ukathi na arachuka iguru mwana arechuririe gungi echurie echo, ntugu iria ingi bangi bechuririe, kuri uria ungi eburagire na kuuraga mwene nwe, atikwenda kuthi wenka. Na ikio tontu Susan arutite mbitwa kiri athinjiri ba Murungu, utigiri bakwirutaniria na kurombera mugiro uyu. 2016, ndirikana itwai na mantu ta mamu mono. Gwatuika kira ntugu twathia tukathi mathiko ntariki 5, tukathi mangi, tukathi mangi. Twethira na kanisa cionthe cia Tharaka. Mweri wa 10, 2016, twaromba na kirundu kiu kiendama. Father, wi Father Dean, na mbinu bwina association yenu ya clergy, butwithire ni twinde kuromba turombe. Nontu kami mbitigitie nkoma yagirirwe ku nthiguru itucumbura, na tukarega kuromba na turomba. Tukiuga i CBC kana CBC, ntibutigi CBC nontu aji twaruthaa CBC, itwabutagira, itwarithagia, itwatweya miti, itwathia nu mathakani, tukibua kinya miangi tugokia makuyu mama twatega, tukabithia kinya nyaki kithakani, na twakura. So, tiuga ku blame CBC, gaturombeni nkomere gwoko, shetani ashindwe, tukendelea kuromba mono. Nkiripotera Uru TV kuma ntere cia Tharaka, Peter wa Paul Ogwa Kabithe.